Ɣelben ajrad mi ara awḍen. Ha? Nneɛma tenger yessen s kra n wansi ara iɛeddi. Azul fell-awen. Azul fell-awen akkelli, aql-aɣ, comme d'habitude, aql-aɣ deg umadaɣ, rrif n wasif, xaṭer ẓriɣ aṭas umi yetteɛjab ara lḥal ma d-inin asif, surtout lɛerbub, nuhni asif-agi ar ɣur-sen meḥsub il n'existe pas. D ṛṛmel kan, d lmelḥ yesɛan aman-agi ɣur-sen ur ilaq ara ad ilin. Donc aql-i toujours deg imekwan. Ṛṛeḥma Ṛebbi s talwit akken qqaren. Hata. Dagi, c'est une marée pédagogique. Dagi, d asif. Atan dagi. Dihna, atan les amoureux. Qqimen les amoureux n wasif. Llan diɣen takit, amek i sen-qqaren akkenni, ikanaren. Ad d-tdewreḍ akka ciṭuḥ. Telḥuḍ akka, diɣ d asif, yezzi-d akk wasif. Wagi d abaṣan, qqaren-as abaṣan, ur tessinem ara abaṣan, i s-neqqar nekni abaṣan. Abaṣan, xeddmen-t akkagi bac tessen akk ttjur yis. Dagi diɣen takit d asif, voilà. Donc aql-i gar isaffen. Isaffen-agi meḥsub ɣaben, deg wasmi d-wwḍen iɛerbuben, deg wasmi d-wwḍen yinselmen, ɣaben isaffen, ɣaben iɣeẓran. Kullec iruḥ. Acu d-yeggran akk? Ula d aberwaq, lḥal iḍaq, iddispari. Ula d aberwaq i tmurt-nneɣ iruḥ. Wamma tura i k-id-yefnan, ad twaliḍ tabuzegrayizt, neɣ ad twaliḍ bexxu, neɣ ad twaliḍ ibibiḍ, neɣ ad twaliḍ iẓiwec, neɣ timerqemt, neɣ ahat aṭas ur nessin ara ccɣel-agi. Neɣ ad twaliḍ akk leḥcic-agi akk d-yellan akka da, am zik nekni neččur. Ama d tasulla, ama d aɣeddu n wakli, ama d cgergriḍ, ama d iẓẓan n weqjun, ama d, acu s-neqqaren akk tura, inahni akk i nsett akken i zik, ama d tasulla, ama d aṭas, aṭas n teḥcicin, ama d taɣeddiwt, ama d leḥlafa, ama aṭas, aṭas i iruḥen, aṭas i semmal, la Kabylie. Yettali s ujeǧǧiḍ, yettruḥu-yas kullec. Donc, azul fell-awen irkelli, azul d aḥmayan, rrḥem d aberkan. Bɣiɣ ad nqeṣṣret akka ciṭuḥ. Ad seyyiɣ ma yella wi zemreɣ ad d-saliɣ. Ur ẓriɣ ara est-ce que Facebook-agi kksen-iyi la sanction-nni usali, parce que aṭas i ɣ-yettsinyalin, donc ttruḥunt akk, aṭas les options i yettruḥun. Donc ad d-iniɣ kan belli tamurt taqbaylit atan bɣan ad tt-ɛeṣren, u ad tt-ɛeṣren mliḥ mliḥ. Tamurt taqbaylit, il est visé mliḥ mliḥ, ama des islamistes, ama d arraw n Bexta. Ttafen-d akk, chaque jour, acu ara d-snulfun. Ussan-agi iɛeddan xedmen-d akka ayen 32 pages ɣef la JSK, uɣalen ur tečči ara, uɣalen xedmen-d akka ayen 92 pages ɣef le MAK, uɣalen ur tečči ara. Tura atan ttheggin diɣen takit akka ayen 200 pages. Ɣef kunwi akk, ɣef Iqbayliyen, anda ma llan. Nekkni ad sen-nini belli nekkni d Iqbayliyen, ad nemmet d Iqbayliyen, nekkni mačči d Aɛraben. Nekkni Palestine-agi ur yettceqqa ara. Ur sɛiɣ ara aẓar ar Palestine bac ad yi-tɣiḍ. Ur sɛiɣ ara nekk lewrata, j'ai rien à hériter di la Palestine. Widak i d-iruḥen syin kan i izemren ad ten-iɣaḍ lḥal di la Palestine. Nekk la Palestine-agi tebɛed-iyi 4000 kilomètres. D Fransa i yi-iqerben, d Tunes d Lmerruk, ur ẓriɣ ara acu les pays akk, d la Libye, d winna i iqerben, wala Palestine-agi. Lquds-agi, nekkini ur crikeɣ la s Iɛerbuben, la s les Juifs. Lquds-agi nefka-yawen-tt. Ǧǧet-aɣ kan tranquille, tixret-aɣ tranquille. Lameɛna, nekkni d acu, tamurt-nneɣ telha. Tamurt-nneɣ telha, lameɛna ur ẓrin ara belli ḥaca nekkni yessen ad tt-nesselḥu. D'ailleurs, tettwalim deg wasmi i ɣ-cudden ifassen-nneɣ ɣef tmurt taqbaylit, attan truḥ. Nniɣ-awen-id, xedmeɣ-d zgelli une vidéo, enfin, mačči weḥd-i i wen-d-nniɣ. Anda llan iɣeẓran-nni, anda llan isaffen-nni, anda yella leḥcic-nni, anda yella lerbayeḥ widak. Mi ara teẓreḍ leḥcic di tefsut, mi ara d-yaweḍ unebdu, ad teṭṭseḍ ad d-teɣli fell-ak tɣirdemt, neɣ ad txezzreḍ akka le plafond ad twaliḍ azrem, azrem d aɛessas fell-as, ɣef uxxam, iɛedda-d di le plafond. Anda llan wussan-nni? Anda yella ukermus-nni? Ah, tekkseḍ takermust akken Tunis nnanen. Anda yella umadaɣ-nni ad d-yekkes tizwal? Anda llan akk iɣedduyen-nni i nsett akkenni s ccbaḥa n tmurt taqbaylit? Sagi mi truḥ ad texmeḍ la photo, ad tafeḍ deffir-k akka. Yiwen ixdem-ak-d akka. Aqerru-nni lǧameɛ. Ya ddin Ṛebbi. D asdegdeg. Ad txedmeḍ la photo souvenir i warraw-ik, deffir-k, yiwen ixdem-ak-d akka. Aha kan ma yecbeḥ. Ad txedmeḍ la photo akked tmeṭṭut-ik, ad twaliḍ deffir-k yiwen ixdem-ak-d akka. Qqim fell-as. Aha kan ma yecbeḥ, ad txedmeḍ la photo d yemma-k d baba-k, ad twaliḍ yiwen ixdem-ak-d akka. Agi tmurt taqbaylit. Ur yecbiḥ ara wannect-agi, ur yecbiḥ ara wakka. Akka yexṣer. Neɣ mačči d Ḥmed Aberkan kan ara t-id-yinin i yexṣer. Ah oui. Ah, win akken i wen-t-yebnan daxel taddart. Ur yexṣir ara. Mačči d Ḥmed Aberkan i wen-t-id-ixedmen akka. Ah, yexṣer Ḥmed Aberkan, iṭeyyiḥ, mmi-s n leḥram. Ah oui, ah. Anta taddart ur nesɛi ara wa? Anta taddart ur nesɛi ara akka? Anta? Mlet-iyi-d yiwet taddart di tmurt taqbaylit ur nesɛi ara akka, qqim fell-as. Quel est le village ur nesɛi ara le doigt de l'œil, akken i s-qqaren, amek i s-qqaren s trumit? Anwa, anta taddart ur nesɛi ara qqim fell-as? Tesɛam akk qqim fell-as. Yerna tettwalim akk, ma tbeddeḍ i l'arrêt n lbis ad twaliḍ. Ma tettqeṣṣireḍ d imeddukal-ik ad twaliḍ. Ma teqqimeḍ i lqahwa tleɛbeḍ diminu ad twaliḍ. Qqim fell-as. Ma tettḥewwiseḍ d warraw-ik ad twaliḍ, qqim fell-as. Ma tɛeddaḍ s la moto civile, qqim fell-as. Ma tesseḍ taqerɛet n ccrab ad txedmeḍ akka ad twaliḍ, qqim fell-as. Ah ya ddin Ṛebbi ma yecbeḥ wannect-agi. Ḥmed Aberkan kan i isehlen, iṭeyyiḥ, iṭeyyiḥ, iṭeyyiḥ. Ah, ccix-nni n lǧameɛ yettalin tilawin ɛinani s rruqya, iṭeyyiḥ ara winna. Winna yemleḥ. Yecbeḥ. Ah? C'est incroyable. Anda tewweḍ tmurt taqbaylit? Sincèrement, yettuɣaḍ lḥal mi ara nettwali akk ayagi d-iḍerrun. Mi ara nettwali ayen anda kan teddu. Amek mi ara d-tawiḍ uccen ar tyuzaḍ-ik? Dɣa d ṣṣeḥ-ik, yella wuccen ara iɛassen tiyuzaḍ? Yella wuccen ara iɛassen iqelwuca? Yella wuccen ara iɛassen akraren? Yella wuccen ara iɛassen tiɣeṭṭen? Ẓran belli asmi d-wwin uccen ad iɛass iqelwuca yettru. Amek ay uccen? Ad tferḥeḍ, ǧeɛleɣ ttɛassen iqelwuca ɣef yiman-ik. Yerra-s imeṭṭawen, axlul a ldayen. Ass-nni lliɣ nekkini, ah. Nniɣ-as a Mḥend, drewceḍ, amek, attan tesɛiḍ lxedma ack-itt. Ad tɛasseḍ iqelwuca, tiɣeṭṭen, tiyuzaḍ, ad tɛasseḍ akk axxam. La prairie ara tɛasseḍ. Ad ttruɣ. Amek i d-yenna meskin? Yenna-k aẓ-d, aẓ-d, a Dda Ḥmed, ad k-d-ḥkuɣ. Nniɣ-as iha a Mḥend, aẓ-d, iḥku-yi-d. Xemmeɣ-as ameẓẓuɣ-iw. Yenna-yak, aggadeɣ d lekdeb. Ah, oui. Ṣafi, daymi tettruḍ ay uccen. Ay ugad d lekdeb. Alhar akkagi. Smi s-nnan ad tɛasseḍ. Ay ad tɛasseḍ tiyuzaḍ, ay uccen. Ikmaṣ imeṭṭawen, axlul a ldayen. Ssiɛqa, ur yumin ara. Yettru, akka i qqaren les larmes de joie. Lɣaci wehmen. Amek nefka-yak lxedma? Yenna-yi ẓriɣ, mais ugadeɣ d lekdeb. Ah, dɣa yettru. Tanemmirt-nwen. Donc, atan Aɛraben, Iɛerbuben-agi tura, nekk ad s-iniɣ i Tebboune. Ad sen-iniɣ i DRS. Tesɛam yiwen wawal taɛrabt txeddmem-t. من حفر حفرة لأخيه وقعه الله فيها. Yak txeddmem-t akk wagi. Ad txeddmem tisrafin, soi-disant nekkni d xawa xawa, d aytmaten-nwen. Ah, nekkni wen-iqqaren xawa xawa, nsemma-yawen xawa xawa. من حفر حفرة لأخيه وقعه الله فيها. Txedmem-as lḥefra i Ferḥat, txedmem-as lḥefra i Lmak, txedmem-as lḥefra i la JSK, txedmem-as lḥefra i tmurt taqbaylit. ديما تقع فيها. ماشي تقع فيها، تريحوا عليها، عليه. Neɣ amek i s-teqqarem s taɛrabt? Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Taquddart leɛmer d-nɣi. Ur neẓri ara amek ara s-neg ccan i win ur nesɛi ara ccan. Ur neẓri ara amek ara s-neg lqima i win ittekksen aserwal s weḥd-s. Nekkni ad s-t-nessalay. A Victor, i leɛnaya-k, ur k-sɛiɣ ara, mi ruḥ ad truḥeḍ ɣef yiman-ik, ruḥ ad txedmeḍ ccɣel-ik, ẓer ad tettuxellaṣeḍ, tu es un officier de police, ruḥ ad txedmeḍ la police-ik ɣef yiman-ik, ruḥ ad ṭṭfeḍ les makistes deg ubrid, hna deg ubrid yeččur ddunit, ruḥ ad tcasiḍ les makistes, yaxi c'est des terroristes, ruḥ ad ten-tcasiḍ, ruḥ. Ay tebɛeḍ ar dagi, ad k-id-saliɣ kečči. Donc, aǧu tura qrib trompiɣ deg awinna ta. Allez, voilà. Smaɛil n Ayt Ɛmara. Smaɛil n Ayt Ɛmara, ha? Yeqqar-ak-id yehdu Rebbi. Kečč ahan yehda-k-id. Imi tettak yemma-k i lecyax n lǧameɛ, yehda-k-id. Imi tettak weltma-k i lecyax n lǧameɛ, yehda-k-id. Yehda-k-id Rebbi. Ad tefkeḍ atertur-ik tura keččini. Ah, dayen tessusmeḍ. Nɛeddi n Rebbi-inek. Twalaḍ, ad k-id-yehdu Rebbi. Twalaḍ akka d lehdur. Alors, ad nuɣal tura ɣer umeslay-nni-nneɣ irkelli. Win ur nebɣi ara ad iferreǧ Ḥmed Aberkan ad iqewwed, iruḥ nekk yemma-k. Ur ttferriǧ ara, acu ad txedmeḍ ar ɣur-i? Wagi Kabyle Imaziɣen, ruḥ ad tefkem. Wagi akk i ixeddmen akk Kabyle Imaziɣen, din Rebbi. Wagi akk d arraw n leḥram, ur ten-tabaɛet ara. Donc ad weṣṣaɣ akk tilawin. Ḥadremt iman-nkent. Win ara akk Kabyle Imaziɣen, Berbère, iẓẓan. Xdem-d iman-ik, Ḥmed Aberkan, ḥareq ddin n Rebbi-k. Xdem-d isem-ik, ma d argaz i telliḍ. Akka ara txeddmem, ẓram, kra n win ur nesɛi ara isem, je le bloque. Akka i xeddmeɣ. Win ur nesɛi ara isem-is, ad t-blokiɣ. Akkagi. Ḥaca tiḥdayin, dinna a gma, c'est normal, sɛant lḥeqq. Sɛant lḥeqq, déjà ur sɛint ara amḥaddi. Tettwalim taqcict, tesprovoki-tt-id upulis, aǧadarmi, ad tettaḍsam. Ad tferḥem akk. Rabeḥ Čači, ur sɛiɣ ara gma ayen ata. Ur ẓriɣ ara, ur sɛiɣ ara, ur ẓriɣ ara, xdem-iyi-d l'invitation, acu kan k-id-nadiɣ dagi, Rabeḥ Čači. Ihi, acḥal i d-ufiɣ akka kulli zeɛma ad ssiwlen wigi. Ih. Alors, wigi akk i sɛiɣ dagi, wigi akk i sɛiɣ dagi, ẓriɣ belli d, alors, ila Sufyan Arib-agi, ur ẓriɣ ara ma yebɣa ad d-yali. Sufyan Amaziɣ, Lyas Mhenni, Sufyan Amaziɣ, Lulu, Sufyan Amaziɣ-agi deux comptes i yesɛa. Ba, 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 ba. Wagi ixeddem mačči d apulis kan. Sufyan Amaziɣ, Sufyan Amaziɣ. Aya ddin n Ṛebbi-nwen. Aya ddin n Ṛebbi-nwen. Aya ddin n Ṛebbi-nwen. Ar asmi ara nawi l'indépendance, bla Ṛebbi ar d nekk ara ken-yesɣimen ɣef tqerɛet. Ar ɣef tqerɛetin ara ken-sɣimeɣ. A ccmayt. Ad txeddmem i ddewla, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Ad nwali, ad nwali ma nezmer ad d-nsal abɛaḍ. Ad d-nsal abɛaḍ ara d-iqeṣren cwiya. Ulac, ah. Ila Ḥakim Ṣṣbaḥi-agi, ur ẓriɣ ara. Busɛed Xerrub. Wagi akk ahan zeɛma, Lyas Mhenni. Wagi dɣa, wagi c'est sûr, c'est un faux compte. Ṭariq Saɛdu, Saɛid Belfadel, Belfaḍel. Mehdi Asirem. Ur ẓriɣ ara, gummaɣ ad d-afeɣ, meḥsub lɛebd ara d-nsali. Yerna, ma d-yali, ma yella wacu ad d-yali, ma yella wacu ad d-ihḍer. Donc, Rabeḥ Čači, atan ulac a gma, ata. Ulac, ur tesɛiḍ ara la caméra, ur ẓriɣ ara acuɣer. Ffeɣ, uɣal-d. Ffeɣ, uɣal-d, xdem-iyi-d l'invitation. Voilà, donc, bon, ad nqeṣṣer axir, puisque atan, j'arrive pas ad d-saliɣ, ur ẓriɣ ara acuɣer akkagi. Ad waliɣ. J'arrive pas. Ulac. Ulac, donc, mazal, la sanction. La sanction existe toujours. Ur ẓriɣ ara. Wamma, am Rabeḥ Čači, bɣiɣ ad t-id-saliɣ. Ah, nekk mačči d ameddakel-ik a gma, ah. Bon, je connais les Madin Lmeṣlub, ad k-ǧǧeɣ ur k-ttblokiɣ ara, wamma ad k-blokiɣ. Parce que je suis pas ton ami. Ssneɣ Madi Ḥasan, d argaz lɛali, Lmeṣlub, akken i neɣra. Voilà, ulac, acu Čači-nni. Ulac. Bon, maɛlic, ur zmireɣ ad saliɣ abɛaḍ, c'est impossible. Mazal ur yekkisen ara la sanction-nni. Parce que bloquin-iyi asali. Mazal ur t-id-rrin ara. Umbeɛd ad nwali amek ara nexdem. Allez, ad nkemmel ciṭuḥ bac ad d-nessaki akka ciṭuḥ deg Iqbayliyen, ad sen-nekkes likuwat-agi i sen-yettarra Tebboune. Ahan yuɣ-asen-d akk likuwat ussan-agi. Yuɣ-asen-d akk likuwat, yuɣ-asen-d akk imeṭreḥen, imaṭlawen-nni lɛali, wissen kan ma n waman neɣ n zzit, n zzit. Saɛdi Ǧamal, azul, isem n London, azul. Donc, aql-i deg umadaɣ, aql-i nekk d MAK, d terroriste, je suis dans la forêt, d ayen i ttɛiciɣ deg umadaɣ. Ad ttheggiɣ les bombes, ad ttheggiɣ akk ayen, ad ttheggiɣ akk leslaḥ, ad ttheggiɣ. Voilà. Bon, l'ordre du jour, اعملوا ما تشاءوا. Akken i wen-qqaren Imaṣriyen d Ipalestiniyen zik, deg les Syriens, اعملوا ما تشاءوا. D wagi d l'ordre du jour. L'ordre du jour, a gma, d taqbaylit. D wagi l'ordre du jour, d tamurt taqbaylit. Ayen tessneḍ, hḍer-it-id. Ama ɣef Mass Aselway, ama ɣef Ferḥat Mhenni, ama ɣef Dda Ferḥat, ama ɣef mmi-s n Yilulen Umalu. Ayen tessneḍ. L'ordre du jour ɣef tmurt taqbaylit, ama ɣef wayen iḍerrun akkelli, ad twalim d acu iḍerrun, ad twalim d acu i ɣ-xeddmen, ad twalim akk amek i ɣ-ḥesben, ad twalim, ad twalim d acu i xeddmen akkagi tura, akka tura, ad ttpreparin, iɛawen-d d ikayiten, bac ad ken-mḥun kunwi. L'idée-nsen, c'est pas le MAK, c'est pas Ḥmed Aberkan, c'est pas Ferḥat, c'est pas Lwennas Meɛtub. Leur idée, ad ken-rren seddaw wakal. Déjà, aql-aken-id seddaw wakal. U kenwi ad teqqazem, ttɛawanem-ten ad teqqazem. Nutni, han ceyyɛen-awen timacinin, ad tɣezmem encore beaucoup plus, ad wen-rren akal, bqa ɛla xir ay Aqbu, tura ifuk zzhu, ulawen n medden xaqen. Adieu la Kabylie, adieu taqbaylit. Le seul i d-yeggran pour l'instant deg widak ixedmen taqbaylit, les années 80, mazal Saɛdi, mazal Ferḥat, mazal Ǧamal Zenati, mazal Ṭari Lɛaziz, mazal Arezqi Ayt Lɛerbi, hana mazal-iten ddren. Mazal kra nniḍen, Buɛlam Rabia, mazal akk kra i ixedmen akken i diɣen takit deffir lemri. Mazal Ḥmed Aberkan, et pourquoi pas, ula d nekkini qedceɣ en 80, yerna mliḥ, qedceɣ, wen-d-iniɣ qedceɣ, qedceɣ. Qedceɣ en 2001, qedceɣ en 86, ččiɣ tiɣrit. Wellah ar nruḥ, ar wwin-aɣ ɣer l'hôpital, aḥeqq Rebbi, aɣ-d-fkan les ordonnances n ccwami n 25 centimètres deg yiɛrar-nneɣ s les matraques. Wigi d iǧadarmiyen. Ula nekkni neqdec. D imjuhad. Voilà. Uɣaleɣ Ḥmed Amjahed, mačči Ḥmed Aberkan. Pour ne pas être arabe. Voilà. Akkagi bac ur ttilin ara, ur ttilin ara d iɛerbuben. S tneslemt-agi ad ttkellixen-ken. Lǧennet, ǧahennam, ur ḥwaǧeɣ la ddin n Ṛebbi lǧennet-ik, la ddin n Ṛebbi n ǧahennam-inek. Ḥwaǧeɣ ad ɛiceɣ tura. Ad iliɣ à l'aise tura. Amek akka i tmura medden-agi ulac ur heddren la f lǧennet, la f ǧahennam, ad ttɛicin ara xeddmen. Ah? Atna da sidi acbal, mi d-kkreɣ 5 heures du matin, tesleḍ i tkeryas leḥḥunt, à 4 heures du matin, tesleḍ i tkeryas leḥḥunt. Ulac akk aḥbas akk. Luzinat akk xebbḍen, ssiɛqa, les laboratoires ad ttnadin, les avions leḥḥunt deg yiḍ deg wass, tilawin xeddment deg yiḍ deg wass. Wali yiwen am akka i d-iṣaḥ. Ay ttssiwlen akinin, voilà, demain, 18 heures, 6 heures du matin. Eh ben, c'est 18 heures, 6 heures du matin. D tameṭṭut neɣ d arkaḥ? Kif kif. Yiwen uyennat. Yiwen učermim i d-neffeɣ. Am nettat am nekk. Ad nexdem 19 heures, 7 heures du matin. Ad nexdem akken. Deg yiwen uyennat, deg yiwen lbiru. Ah, c'est ça, hein? Ass-agi d lǧemɛa i xqan. Ass-agi d lǧumuɛa. Lǧemɛa, c'est sacré. Lǧemɛa n yinselmen. Tikwal akinin ussan n Ṛebbi akk kif kif. Yawm lǧumuɛa. Lǧumuɛa, ur ẓriɣ ara acuɣer lǧumuɛa c'est sacré. Deg wass n lǧemɛa i yettaf Muḥemmed iman-is ar tlawin. Imken yesɛa zzher. Am nekkini, par exemple, mercredi, c'est ma journée la plus détestée. Je n'aime pas mercredi. Kunwi, par exemple, le vendredi 13, ur tḥemmlem ara. Nekkini, vendredi 13, il me porte chance. Nekkini, numéro 13, il me porte chance. Numéro 3, il me porte chance. Le 5 aussi. Le 8, le 5, le 6, il me porte chance. Les journées nniḍen qui me portent chance, samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, xaṭi, mercredi, xaṭi, jeudi, yelha, vendredi, me porte pas chance. Vendredi, quoi, ad aliɣ ɣer l'avion, ad d-ɣliɣ. Neɣ ad teqqim en panne. Neɣ ulac receveur ara ixellṣen. Di l'avion, hein. Avancer en arrière. Ur nettaf ara receveur akin avancer en arrière. Ah, bien sûr, vive le MAK a gma, c'est normal. Ah, le MAK, c'est une organisation terroriste. Ccah ihwa-yaɣ. Nekk d yiwen. Sɛiɣ le char i Ṣṣeḥra Lɣerbiya i t-id-wwiɣ. Win akken i d-uɣ l'Algérie pour Ṣṣeḥra Lɣerbiya. Tuɣ-asen-d les chars. S wacu ara ččen un char qui coûte l'équivalent de 700 personnes à nourrir, à faire nourrir, neɣ à nourrir pendant 7 mois. Mais un Kalach, tzemreḍ ad tesɛiceḍ yis 10 les familles pendant 5 mois, 2 mois. Un Siminov, kif kif. Lbumbat, les mines anti-chars, les mines anti-personnel, les balles traceuses, les jumelles. Wigi akk tuɣ-iten-id Lezzayer i Ṣṣeḥra Lɣerbiya. Anwa ten-id-yuɣen? D Aɛraben, d inselmen. Ur ken-ḥemmlen ara Yiqbayliyen. Kenwi, uɣen-awen-id leǧwameɛ bac ad ken-segnen, wa ad ččen, wa ad profitin i tlawin-nwen, u mazal ilaq ad teẓrem belli Iɛerbuben zenzen tilawin-nneɣ. Des centaines de femmes qui ont été vendues aux enchères, transférées en Palestine, en Syrie. Lkaɛba-nni nzan i warrac d Iqbayliyen aux enchères. Lkaɛba Crifa nzant tlawin d Tiqbayliyin aux enchères. Nzan les Africains aux enchères di Lkaɛba Crifa par l'intermédiaire n Lɛerbub, l'islam. Ibn Nafeɛ-agi tesɛam akka di Xerraṭa, xemmas Zawiya, wa aɣyul-agi d-yuɣen takeṛṛust i Zawiya-agi Ibn Nafeɛ, ad d-yaweḍ wass-ik, wa txellṣeḍ, akka ttxelliṣen akk. Twalam Ɛli Ben Ccix, ikkat i teqbaylit, ikkat JSK, atan ixelleṣ. Ad ṭṭfen mmi-s ass-agi, leɛca-nni akken ṭṭfen mmi-s, yessekruy agaṛaj, ixdem-it en studio, yessekruy-it pour des couples, ixdem-d lburdel, 500 000 par nuit. Ahan yettwaṭṭef. Ayɣer? Ddeɛwessu n teqbaylit. Mazal akk wid ikkaten i JSK, ad txellṣem akk a ddin n Ṛebbi-nwen. Akk wid ikkaten i teqbaylit, ad txellṣem. Akk, akk lli d aqbayli, tesɛiḍ, ma txedmeḍ i teqbaylit, terriḍ aḍar, tbeddleḍ lvista, ad txellṣeḍ. Am Ɛmara Ben Yunes asmi yella di la wilaya di Tizi Uzzu, yella le RCD, yuɣal wwin-t, yuɣal ar le RND, wwin-t ministre de la santé, yuɣal wwin-t ar lḥebs. Xas txedmeḍ i tmurt taqbaylit, mais ma tbeddleḍ lvista, tu vas payer. Hedreɣ-d ɣef kra n werbaɛ i ibeddlen lvista ussan-agi. Ad txellṣem, ddeɛwessu n teqbaylit tuɛer. Ad txellṣem, ad txellṣem. Ugadeɣ ad s-inin yedderwec winna. Awar, yezmer lḥal Iṛumyen-agi ur ttxun-d-uqeɛ lmeɛna, mais sin waqila il est fou. Jamais walaɣ qu'en 2001. Ay aḥettun, a ddin n baba-k. Ruḥ ad tseqsiḍ arrac n Ccerfa. Arǧu, anwa wagi tura? Arǧu, arǧu, a ddin n Ṛebbi n baba-k. I truḥeḍ, truḥeḍ a yemma-t yemma-k, a mmi-s n leḥram. Ɛawed-d, ɛawed-d isem-ik. Ɛawed isem-ik bac ad k-in-hedreɣ. Inɛel ddin yemma-k a mmi-s n leḥram, en 2001 k-qqareɣ, 2001, la R8 inu fkiɣ-asen-tt ad tt-sserɣen bac ad xedmen abaraj. Sɛiɣ la R8. Nettawi-d les pneus nekk d warrac n Ccerfa, Ǧamal Henṭac. Ala warrac n Ccerfa, ils connaissent, ils me connaissent. Arrac Iɛeẓẓugen ssnen-iyi. S la R8 inu i d-ttawiɣ les pneus. Ar la brigade, bac ad nesserɣ la brigade-nni gendarmerie Iɛeẓẓugen. A Ḥmed Aberkan, mačči ur skiddib ara, avec preuve à l'appui. Ḥna ɛeddin ar Ṛebbi-k. J'ai pas, mačči ad tcuf am keččini ur tessiriḍ ara ajeḥniḍ-ik. Mi ara tḍergeḍ deg wass n waḍu, ur teẓriḍ anda terreḍ atertur-ik, ad d-hedreḍ i dadda-k Ḥmed acu ixemmen 2001. A 80 ay aɣyul, 80, nekkni i yettawin les tracts. Avec Saɛid Waǧer, tegnatin, c'est un handicapé, zedna ččar akaba meskin, neẓra ur t-id-srusun ara iǧadarmiyen di lkar. Umbeɛd nekkni han iferqen, inɛel ddin n Ṛebbi-k. Ma bɣa ad tissineḍ sserriya-nneɣ ihi. Allah ma d ccrab i yessekran. Ar d iɛeṭṭayen am wigi, d iqewwaden am wigi, d ibaṭaren am wigi i yessekran. Wallah ma yessker ccrab. Awal yenna-t-id Wakli Yeḥyaten. Mačči d ccrab i yessekran, d lhedra medden i iweɛren. Mi ara heddren rrxas am wigi, xaf aɛeṭṭay qui yesterǧeɛ, xaf aɛeṭṭay, xaf rrxis qui commence à parler. Rrxis qui commence à parler. Abaṭar am wagi tura ur d-yeskan ara même pas udem-is. Quand il parle. Arǧu kan wagi acu d-iqqar akkagi. Tu fais quoi à l'hôtel Tamgut? Hḍer, hḍer, yemma-t yemma-k, sken-d udem-ik. L'hôtel Tamgut, ḥaca Lwennas Meɛtub. Ukud nettruḥ ar l'hôtel Tamgut, d aya, ur tt-nessin ara nekkni. Ur nesɛi ara les moyens nettruḥ ar l'hôtel Tamgut. Mi d-iɛedda Lwennas, yettawi-aɣ meskin s Mercedes-is, d aya. On n'a pas les moyens nettruḥ ar l'hôtel Tamgut nekkni. Netta ad yettxelliṣ ula d tabyirt. Uɣal-d, uɣal-d, a mmi-s n leḥram, a wagi d-yennan akka 2001-agi. Hanu, ttruḥun inahen-agi bezzaf. Kan uɣal-d, win yesɛan la question ad tt-id-ipozi, ad d-yuɣal. Ad k-iqqar tu fais quoi à l'hôtel Tamgut avec des agents SM arxis. Ah ben, nekkini, l'agent, nekkini d ayen, la DRS. Nekkini la DRS, a mmi-s n leḥram. Mi sken-d iman-ik, mačči, sken-d, marki-d isem-ik. Marki-d isem-ik, a yiwen uṭeḥḥan. Marki-d isem-ik thedreḍ-d, mačči, neɣ ad k-id-ssaliɣ, d acu i d-teqqareḍ akkagi, avec les agents de sécurité, SM, la sécurité militaire. SM, sport et musique, ki s-neqqar nekkni zik. Aha kan, ulac akk lehdur, ulac. Ttwaliɣ, aha kan, acu akka d-iqqar wagi? Anda akka yella wagi? Awa, teqwa la police ass-agi daxel, hunat-agi. Wagi ak-iqqar en 80 di l'hôtel Tamgut, 80 ar ḥeččun yemma-k, ur ssineɣ ara l'hôtel Tamgut, wellah ma ssneɣ-tt. Wellah ma ssneɣ l'hôtel Tamgut en 80 ay aɣyul. 80 kini, d agrud, 80 mazal-iyi d sportif, ur ttesseɣ, ur ssineɣ ccrab, ur ssineɣ lbir, ur ssineɣ l'hôtel Palm Gold. Alors, ay aberkan. Ssen kan ay aberkan, ay aberkan, d aya. Mačči d aberkan iḥareq ddin n Ṛebbi, kan tettwaliḍ d acebḥan. Isem-ik? Bon, alors, win yebɣan ad d-yali neɣ acu ad d-yefk axir isem-is, axaṭer wigi akk d aynaten. Yiwen ad d-iruḥ deffir deg isem n teqcict, yiwen ad d-iruḥ deffir. Voilà. Akka xir meqqar ad nesfeḍ la page-agi. Tu fais quoi dans la vie? Ak-yeqqar, tu fais quoi dans la vie? Lyas Mhenni, nekk d aɛeṭṭay, nekkini ttakeɣ. C'est une fonction, d tikci ttakeɣ, Bois de Boulogne. Lyas Mhenni, atan répondiɣ-ak. Wagi ak-yeqqar, tu as la tête d'un arabe. Yeqqar, tu fais quoi dans la vie? Tikci ttakeɣ nekkini. Parle-nous, s'il vous plaît, au sujet du chanteur Matoub. Ibat wagi. Voilà. A teqwa ddewla dagi, teqwa. Awer kksen-iyi aynaten-nni finalement. D acu ad d-iniḍ i Kabiču? Aqwan i Kabiču, atan ad twaliḍ. Ak-yeqqar, acu txeddmeḍ? Qu'est-ce que tu fais dans la vie? Ur sɛin ara akk ayennat akk. Qwan, qwan les virus, hein. Finalement, c'est vrai, l'Algérie, il fait tout pour bac ad ɣ-tekkes ayennat, hein. Il fait tout. Il fait tout bac ad ɣ-tekkes les lives-agi, hein. Voilà, aql-aɣ nqeṣṣer dihi. Nqeṣṣer-d, aql-aɣ nqeṣṣer-d, ciṭuḥ uṭeyyeḥ, ciṭuḥ n rregmat. Donc, wagi d Ḥmed Aberkan. Nekkini ma tewwḍeḍ-iyi-d, akin awḍeɣ. Nekk akka i yi-tesseḥfeḍ yemma, asmi ruḥeɣ ɣer lakul, ay d-tini ma ireggem-ik-id, reggem-it, ma iṭeyyeḥ-ak-id, ṭeyyeḥ-as. Aql-i nekk akkagi. Voilà. Voilà, qwan iḥramen. Allez, tanemmirt-nwen. Xaṭer qwan ibaṭaren, tanemmirt. Aḥuddu aḥunu fell-awen akk ay irgazen.